Kaipholangso asor inut Hewali Terangpi mate Rasinja Terangpi bang 16 abangpi atum amen pen microfinance along loan nang-enpitha pu pen enpidet aphi tutedet ajok Kaipholangso animarli atum kesung nang. Number 26 Duarbagori constituency keparlo Kaipholangso asor Hewali Terangpi mate Rasinja Terangpi pu arloso Kaipholangso asor sarpimar keduk kelak kilu kelomdet bang 16 abangpi atum aphan loan nang-enpitha kesung sukali ne tupo pusi inut inut aphan lamdok lamsam pen chongthui chopai pen anut anut aphan microfinance along loan pa-endun laplo. Bonseta bang 16 animarli atum amen pen enpilap pen nonke tupipedetlo. Hewali Terangpi mate Rasinja Terangpi bonseta tu un-edet pen ajok Karbi Anglong pen angtan kajelo. Rasinja Terangpi mate Hewali Terangpi aphan theklong abang aling ta nepchek ra nelitum aphan birta nangpi-iktha pusi kesung det arat atum pen birta achatai along pen choningri padopon. Hewali Terangpi mate Rasinja Terangpi achor amen Dhoni Rongphar. Kesung kephonang atum amen Klirdap Ronghangpi, Mina Tokbipi, Veronica Kropi, Rohila Lekthepi, Anjali Terangpi, Mili Lekthepi, Anjali Ingtipi, Kaso Terangpi, Rosmi Ronghangpi, Kaso Ronghangpi, Mala Terangpi, Moina Rongpipi, Gita Goala, Golapi Maru, Sumi Munda, alanglitum henlo. Contact number 9365698637 along nangbirta-iktha pusi kesung kephonang atum pen choningri padopon. Kesung det nimarli atum pen pherangke athengno nangkepachinidun alamthe angton pen arju-ik sinang. Tarapung pen Joysing Teron, News Fast Karbi Anglong. Aphrangsi News Fast Karbi Anglong kelang arat an aphan seta aphrangsi kardom pajirlo. Non neli kedo ke lakha 26 Duarbagori constituency Kaipholangso pu Karbi Anglong matangte Orwar along pen kachethangklong adim alongsi neli non arjap ponlo. Kopi pusi non karjap pon nangkok ma pulo tangte la neli phi do nimarli atum sitame ladak akesung thektik pusi nelitum aphan nanghanglo, lapen neliphan nanghanglo. Lasi non itum arni kangsam apor sitame nelitum dak vang nangkoklo. Alanglitum pen nelitum kachingki kachethan pon ateng pulo tangte inut amen pumyong ke? Rasengja. Rasengja Terangpi. Rasengja Terangpi pu inut arloso abang ladak alanglitum aphan bang 16 amen pensi loan enponlo, ladak loan enponsi alanglitum abang ke mane inut aphan chongthui, inut aphan chongthui, latum angbong sitame non ketu aporsi alanglitum tame kachechini. Laphan si alangliphan sitame chongthui dampo, akeng nangchordompo, nangraptha, osomar aphan lason amuk tahuk lasonsi pathepiksi la bang 16 aphan alangli Rasengja Terangpi alangli paluponsi anut anut aphan loan enponlo. Lasi loan enpondet pen aphi abang ke alangli abang ke tu un-e pen ajok alangli abang ke non apor abang ke ladak arong mana ke ahem abang ke chingkir kangklupsi alangtum pinangso sitame akaprek Karbi Anglong pen angtan katjui pusi alangtum pen nangthan. Lasi non nelitum News Fast Karbi Anglong pen nangtum kadokave Karbi Anglong arat matangte Karbi arat aphan choningriji abang ke Hyderabad le do, Chennai le do, Delhi le do, Mumbai le do sitame nohok sitame itum India angkang along mate India pen badet along sitame itum Karbi atum dopik. Karbi atum haladak association do, kadokave Bangalore punon Hyderabad punon do sitame nelitum ladak news along paklangji, labangso arloso lapen pinso photo nelitum paklangji. Nanglitum la, nangtum halaso arloso aphan jongsi nepcheknon, contact number ta alanglitum a contact number nelitum hini kethom nangchipo, nangtum hadak nepchektha. Nepcheknon, nanglitum alangtum aphan dak Kaipholangso an nangthontha. Nanglitum kethon kevan kadokave sitame alangtum pen mo nangtum aphan nangchipidunpo, matangte nangtum alongsi ahirjume dopo. Lasi alanglitum non kesung thektik angbong lo, pinangso angbong kachibohong, lapen alanglitum asomar aphan chibatdet, alangtum laso apoisa sitame chicholongle, alanglitumsi chopon, alanglitum amen pensi loan en pensi alangtum chopi kanglaplo bang 16 aphan. Lasi la bang 16 aphan sitame itum amen tokjir pen nangpaklangpo lapen pinso amen koson ne non neli arjulang. Pinso amen kosonlo? Dhoni Rongphar. Dhoni Rongphar, dei? Dhoni Rongphar. Lasi alanglitum sitame non abang ke Hyderabad, Chennai, la konat tong doni alangtum aphan changchini, alangtum aphan sitame phone an sitame block laplo lapen Facebook along sitame alanglitum abang ke amen kachi-ir abangsi belek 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 lasonsi dolo. Lasi reality aphoto, pinso lapen arloso aphoto nelitum News Fast Karbi Anglong kelang arat do-an aphan nangpaklangpon. Lason laso video share vektha lapen kaprek kaprek along kedo Hyderabad, Chennai kedo Karbi ta neppi vektha lapen alanglitum along nangthon vektha pusi nelitum ahin pen choningrilo. Pulo inu Sarbima Rasinja. Anke nelitum along Rasinja Terangpi. Anke nelitum along document nanghanglo. Amat ke neng pen ik si nangkehang. Anke o neng pen ik document nangbitha. Ne sung arelo, siksak arelo lasi nangtum adocument pen lu nang-enpiduntha pusi nelitum aphan nangkehang. Amat ke neli ke neli hem asor ta keso. 1 January arni. Amatsi ke kopulo ma nang-ik ta keso. Netum ke osomar le ke-ong pen apot netum ke nangpidun thekthe neng pulo he. Amatsi ke alang abang nangpulo. O neng nangrap vektha, nang-ik ta abang ave. Ne siksak arelo apot lasi lu nang-enpidun vektha pulo. Amat tonte nang ta kesung tangdetlo apot ne-ik ta bahira si do apot mo nangtuji bo pu alam le he. Amatsi nelitum abang ke alangphan ke jinso ajoine si la-an neli hem asor keso thur un-e pin ta nelitum vanglo ladak. Signature nangpidunlo. Kopulo ma neng nang-ik ke vang un-e pu, o vang bor-i bor-an pu an nelitum aphan nangkehang. Amatsi neli hem asor ta la-an aphu amehang nangchiphung het ta nelitum laso hem kevanglo. Kevang nang, la-an akesung alang ajoine lo nelitum kevang nang. Alangphan kangjinso ajoine. Anchot ta kalilang, alang ha pasung kesung pen pajokdun-et ta laso poisa nelitum aphan seka isi ta nangpipe. Nelitum en-un-det pinlo. Laso poisa alang nuvesi chicholunlo, enlunlo. Ante netum pulang. Netum ke nang ta keduk kelak ta nang ta nangtheklong-etlo apot ne netum aphan ke mo non aphi nangpasungri, alenden nangbiri pu alamlo nelitum abang ke pu. O nangpipe nangpipe ne, ne ta nangtheklonglo, keduk kelak an ta ne ta nangchinilo pu alam le he. Nangpipe. Anke laso alun ke ne ningkan hini apot 1.5 bosor amat nangpajut piteji pu an nelitum aphan nangkechak. Ke non nangtupi ningkan an lo? Non nangketupe ke ningkan isi ta avelang. Ningkan isi ta. Ha January pen August achiklo an avelang. Ko-an lo? Chiklo ejon ke ko-an miyong de? Oh, la-an lo 818. Chiklo ejon ketu. Anke nelitum ke konat pen lo kecho si chopo ma. Ante hala emethang esomar aphan si chelana po ma, mate lun si tupo ma. Nelitum ke-en ta do, anke la alang alun ke-en ta do. Anke nonke nelitum ke din hajira chongdatpo 500, 600. Konat pen lo nelitum ketu-ikpo. Lasi non neli kechoningridunji abang ke ha Chennai, Bangalore, Hyderabad kedo a-Karbi atum an sitame laso arloso aphan jongsi thekloklo pulote nangnep pichek ra nelitum angno vantha pusi nelitum ke non nanglitum aphan nangkehang nangkechoningridun. Neli men pen lun endetlo duita. Sitting isi, pherjon isi. Nangrap vek thapte pu hini. Nangchoningri nangkechohang. Che hem isi pulo pidetlo nelitum ta. Ke Tangte la non la nangtum anung karjap prong atum ke kopi si nangkarjapdun prong la me? La-an ta kalanglo. La gute ta. La-an ta kalanglo. Oh, bang korai si bong ke bongli bihani ke bang velang. Bang 16 ni bang korai tangke chininedetlo, anke rong mena dolang bang velang. Bang velang. Tangte laso arloso amen kosonlo? Amen te, amen ke bang sonthom po, isi ke Hewali Terangpi, ke Rasinja Terangpi pu isi ke. Kalang de. Te laso arloso abang ke koson pensi nanglitum aphan, laso alun pen nangtum aphan nangpasung kangkrung pen ikapji longlong, detail thanthang. To than ni lap chingtong kong ho. Kami chini kedetlo. Kopi hani? Ela non lason nelitum aphan, lason ninghon duk nangkebi kangji puke nelitum chini kedetlo. Sitame pini arni ke nelitum kesung nanglo, lain lo ajoine pen nelitum radet kesung nanglo. Nelitum ta din hajira dunchot. Bagan ta kam choklem chot ke nelitum ta konat pen lo mati ketu-ikpo. Sitame pini arni ke nelitum sung nangkok ajoine lo, hem isi kachinghon. Ili Karbi isi chinghon nangji pu ajoine nelitum lason ning kachethap ajoine si, alangphan chokha ajoine si nelitum pikdetlo. Alangli nelitum aphan chethanlo, osomar hem misonji paisa ave pu alangli nelitum aphan nangchordom krup si, nelitum aphan labangso alun nangpa-endunlo, anuttin aphan sitame, anuttin aphan kethan isonlo. Sitame nelitum chinine, la along ta en, la along ta en pu nelitum chinine. Sitame non nangbotor ke alanglitum tame, nelitum aphan labangso akesung nangtekang pu ajoine si nelitum abang ke non kesung nangkok ke lahenlo. Konat pensi nelitum ketupo ma, lasi nahok le do sitame labangso alun ke nanglitum aphan nangpaklus pivek nangpo lapen nanglitum aphan tame nangchiningri lo, nahok tame latum aphan nangri pi-ik vek tha. Nelitum aphan la, alanglitum aphan longlo pote nelitum aphan nangkhobor ik vek tha. Lasi nangtum rat det Karbi akhei atum aphan nelitum nangchiningri lo, nelitum aphan nangjinso ra, labangso arloso aphan nelitum aphan nangri pi ra, labangso ahem along van ra nelitum aphan labangso alun along nangtu pivek tha pusi nanglitum aphan tame nangchiningri lo. Laso alun endet pen chiklo jon ko-an si nangtu pi kang lo? Neliphan abang ke ningkan isi, chokche na, chiklo jon sirkep lo nangtu pi kang ke, ke lapen. Alun ke tame ko-an lo te? Ke alun ke ningkan hini. Anke chiklo jon along si pharo krephli. Anke nelitum ke pharo krephli pote nelitum methang asoman ta dolang. Nelitum methang kecho ta dolang. Nelitum methang kachitui aphan ta dolang ke nelitum lapen lo. Din hajira dun chot ke. Kacholong ta kali nangtum sob. Chicholongle. Chicholongle sitame non ke mane alanglitum along si nelitum aphan alam chak pen ateng nangchepapleng pote nelitum tame chitupo, ako alanglitum tame phone nangchekor pen nelitum mo aphi tame nangchiti nangchipidetpo. Non abang ke nelitum laso pol masi nangpi thekthedetlo pu sitame alangtum alam chak ave non botor ke. Alanglitum sob aphan nelitum nang block ik laplo. Ke non ta nelitum aphan ke jun nanglitum tame nangtheklong din hajira ketun nangsi non ta nelitum kevang. Ke nelitum lapen si chotui ikpo ma. Lasi nanglitum nahok le do sitame alanglitum aphan nangri pi ra. Nelitum aphan labangso alun ketuji aphan tame nanglitum nangbor-i pidun tha pusi nanglitum aphan nangchiningri dunlo. Ante so arloso lapen apinso konatsi dolo non exactly nangtum chini ma? Nelitum kachini abang ke Chennai tong ke dolo ne, mate Hyderabad tong dolo ne, sitame alanglitum la Karbi Anglong ke ave, alanglitum tame ha khelo dia si do pu bo. Aproyar atum an tame patu laplo. Nangkepatu long nelitum tame chirilo. Chiri ta damlo. Batai hini kethom chiri damlo sitame alanglitum ta aproyar atum an ta nangpatu dun lok lam anta. Ladak si do, dak si do pu ta nangthan ahe nelitum aphan. Nangkepatu lok lok nelitum aphan lasi. Nahok le do sitame alanglitum chevang ra labangso alun kevang ke nangpa-close pivek noi. Nelitum kadokave tame kesung angse lo non ke. Ke non apor ke nelitum Christmas ta nangkelelo. Ke nelitum hapu kachirung kachirek ta do, lun si tupo ma, neli osomar atum si piri chiri po ma, nelitum kecho si chopo ma. Mante lun si tupo ma lasi nahok le do sitame nangchihumri ra labangso alun nangpa-close pivek tha. Lasi nangchiningrilo nanglitum kadokave aphan tame. Lasi nanglitum kahelo kachongdat kedo atum, Chennai kedo, Hyderabad kedo, Kerala kedo, ketum aphan ta Bangalore kedo atum an aphan tame nanglitum aphan nangchiningrilo, kadokave Karbi atum aphan tame nanglitum labangso arloso apinso aphan nanglitum theklong pote nelitum aphan nangpachini ik tha, nelitum a-number tame nelitum nangchipi ikpo, nelitum aphan nangpachini ra nangthan ik vek tha nanglitum thek ik longlo pote.